Tugmilljóna foktjón varð á Stöðvarfirði í óveðrinu. Íbúi þar segist aldrei hafa upplifað neitt þessu líkt í þau 50 ár sem hann hefur búið í þorpinu. Vatn flæddi innbæinn á Akureyri í nótt og holræsakerfið hafði ekki undan í úrhellisrigningu. Þá tók vatnselgurinn háspennustreng og ljósleiðara í sundur. Donald Trump Bandaríkjaforseti ítrekaði í dag tillögur sínar að flytja Palestínumenn á Gaza í burtu og að Bandaríkin myndu taka yfir landsvæðið. Tillögur Trumps hafa verið harðlega gagnrýndar. Sænska lögreglan segir að rannsókn á ódæðismanninum sem skaut 10 til bana í skóla í Örebro á þriðjudag á frumstigi. Árásarmaðurinn var sænskur og með leyfi fyrir öllum skotvopnunum sem hann beitti. Danskt íþróttagólf, líparít flísar úr smiðju Alþingis og gler sem átti að henda var notað í nýtt íbúðarhús við Háteigsveg í Reykjavík. Það er að mestu úr endurnýttu efni og því sem vanalega er fargað. Gott kvöld. Tugmilljóna foktjón varð á Stöðvarfirði í óveðrinu en vindhraði fór allt upp í 57 metra á sekúndu. Íbúi í þorpinu segist aldrei hafa upplifað annað eins á þeim 50 árum sem hann hefur búið þar. Enn er hættustigi í gildi á Austfjörðum. Fárviðri hefur verið á Stöðvarfirði síðasta sólarhring og vindhraði fór upp í 57 metra á sekúndu þegar verst lét. Mikið foktjón varð í bænum sem íbúar líkja við átakasvæði. Það er eiginlega bara varla hægt að lýsa, það er bara svo mikið sem hefur farið borgorðum, göt og gluggar og bílar og allt þetta. Þetta er alveg 3 milljóna tjón, það er einhverja margir 10 milljóna, það eru ótal bílar, bæði með rúður skemmdar og lakk og svo eru náttúrulega hús, þögn farin og nokkurum og það mígleikur inn í sömu þeirra, Það er bara eldhús og stofur eru bara á floti og það er náttúrulega innréttingar og annað ónýtt allt saman og þetta er alveg 10-12 hús sem að heildinni sem eru búin að missa einhvern hluta af þæki, Bjarni stóð í ströngu með slökkviliði bæjarins í nótt við að fyrirbyggja tjón. Vegum að þorpinu var lokað vegna veðurs og vatnstjóns og því engan leiðsöka að fá þegar verst lét. Ég veit sem ekki hvernig það verður, hvernig þetta verður opnað eða hvernig menn komast. Þannig að við erum bara búin að vera einir á báti hérna. Það er allt farið, það fór hérna, það var bara í gærkvöldi, ég sat hérna bara út í glugga og þá sá ég bara hérna stóran geymsluskúr sem ég var með og gróðurhús, það var bara hérna eitthvað út í bláinn, og meðal annars var svona trébátur á kerru sem var inn í þessu húsi. Núna liggur hann á hvolfi, og ég sé ekki kerruna. Þetta var engin sunnanátt hérna, Þetta var í öllum áttum. Það bara, þú veist eina stundin búin að spila eitthvað drasli hérna bak við hús og 10 mínútur seinna þá góðin aftur önnu vindátt og það var rokið af stað aftur, Það var aldrei séð þetta svona, ég er búin að búa hérna í 50 ár, Og það hafa komið svona einhverju vetrarkveldi en þetta er bara eftir engu lík. Óveðrinu á að slota með kvöldinu og þá verður betur hægt að meta tjónið. En ljóst er að mikil vinna er framundan á Stöðvarfirði og í nágrannabæjunum. Og það varð tjón nánast allt land vegna veðursins og mest á Austurlandi eins og við sáum hérna áðan. En Alma Ómarsdóttir, núna er veðrið að ganga niður en eru björgunarsveitarmenn enn að störfum fyrir austan? Já, mér skilst það, en það er eins og þú segir, ennþá hættustig fyrir austan og appelsínugul viðvörun. Það var samt vont veður allt land í dag og björgunarsveitir höfðu vart undan að svara útköllum. Upplýsingafulltrúi Landsbjargar orðaði einmitt þannig að þessi dagur færi í sögubækurnar hjá Slysavarnafélaginu. Það var samt hvassast fyrir austan, sérstaklega í Breiðdalsvík og á Stöðvarfirði. Þar fór vindur í kviðum upp í 50 metra á sekundu. Það var líka mjög hvasst í Héraði á Egilsstöðum að þá brotnaði tré í vindinum í rokinu og fjall á íbúðarhús þar sem fólk var inni og sem var skiljanlega mjög brugðið.
En eins og ég segi þá var þetta slæma veður allt land og ég sjálf fór austur fyrir fjall og þar einmitt hefðu líka björgunarsveitamenn í nægu að snúast. Það búið að vera nokkuð foktjón, þetta eru þakkantar, þakplötur og í einhverju tilfellum lítil þök. Það var talsvert mikið meiri erill fyrir björgunarsveitir í gær. Á bænum Næfurholti á Rangárvöllum á Suðurlandi brotnuðu rúður og vegg og þakplötur fuku í aftaka veðri í nótt. Klæðning fauk af húsi Útlendingastofnunar á Dalvegi í Kópavogi. Þar var lokað í dag vegna veðurs. Það voru fáir á ferðinni á Hellisheiði fyrir hádegi og eitthvað yfirgefna bíla út í vegkanti, enda gríðarlega hvasst og mikil rigning. Og þessir ferðamenn sem fréttastofa rakst á við landvegamót lentu í smá vandræðum með að dæla á bílinn í rokinu. Like we thought that we were going to have like some rain and some wind, but not like this. In Switzerland we don't have winds like this, especially that we're like between mountains, so it doesn't get like this. So it's a bit crazy what is happening, but we don't know if it's like normal and usual for Iceland or it's like completely unusual. En Alma, þessu veðri fylgdi líka úrhellisrigning og það var allt á floti á Akureyri. Já, þar hafði holræsakerfi hreinlega ekki undan. Háspennustrengur og ljósleiðari fóru bara í sundur í úrhellisrigningu. En Ágúst Ólafsson, hann var á Akureyri í dag en á Siglufirði í gær og í gærkvöldi að þá hreinlega bara tættust kirkjudyrnar af Siglufjarðarkirkju. Það var mikið annríki hjá björgunarsveitinni Strákum á Siglufirði í nótt. Magnús Magnússon, formaður sveitarinnar, segir sveitina hafa farið í 15 til 20 verkefni. Hurðirnar á Siglufjarðarkirkju tættust af, þak fór af húsi hjá Ísfélaginu og bárujárn fauk allan bæ. Þá var fjöldi minni verkefna og Magnús segir að í raun hafi verið hættulegt að vera á ferli í bænum meðan mest gekk á. Á Akureyri var vatn aðalega til vandræða. Götur og hús í innbænum voru umflotin í gærkvöld og aftur í dag. Það var úrhellisrigning tíma, vatn safnaði saman ofar í bænum og fossaði niður. Já, þetta byrjaði bara eftir miðjandag í gær og við vorum tiltölulega rólegur samt en svo bara eftir kvöldna þá var alltaf mikið aksjón á okkur. Vatni tók í sundur þennan veg hérna í innbænum og við það fór í sundur rafstrengur og ljósleiðarastrengur sem liggja í veginum og undirstöður undan hitaveitulögninni hér í bæinn frá Laugalandi fóru með vatninu. Þannig að lögnin í rauninni sígur aðeins niður hjá okkur. Hún heldur alveg og hún þolir alveg eina undirstöðu að hún fari en hún ekki stórtjónu. Þegar rafstrengurinn rofnaði urðu 2 dælustöðvar hjá Norðurorku óvirkar tíma. Og þegar ljósleiðarinn fór, mistu þau samband við stjórnkerfið að hluta og óttuðust að orðið hefði stór tjón. Svo var þó ekki. En það var mjög óþægilegt að sjá það ekki og vita ekki þegar maður treystir á stjórnkerfið að geta fylgst með og stýrt gegnum tölvu. Unnið var að viðgerðum fram á kvöld og veðri gekk niður miðjan dag. Vatnið hefur því sjatnað að mestu. En við verðum á vaktinni í kvöld og jafnvel fram á nótt ef þurfa þetta ekki. Þá förum við út í heim. Þjóðarleiðtogar í Mið-Austurlöndum og fjölmargir aðrir hafa harðlega gagnrýnt tillögur Donalds Trump Bandaríkjaforseta að flytja Palestínumenn á Gaza á brott og að Bandaríkin taki yfir landsvæðið. Trump setti þessar tillögu fram fyrir vikunni og það var í vægt til orða tekið að segja að þeim hafi verið tekið fálega. Leiðtogar í Egyptalandi, Jórdaníu, Sádi-Arabíu og fleiri ríkjum hafa fordæmt þessi áform. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir þetta geta jafngilt þjóðernishreinsunum og í sama streng taka fulltrúar mannréttindasamtaka. The moving out of the entire Palestinian population, any movement of a people in an occupied territory out of that territory is forced displacement. If that forced displacement is done with criminal intent. So if the policy of the perpetrator is to move out an entire group of people with criminal intent, then it is a war crime. Embættismenn í Hvíta húsinu hafa síðustu sólarhringa reynt að draga úr orðum Trumps en forsetinn ítrekaði hins vegar þessar tillögur í færslum á samfélagsmiðlum í dag. Engir hermenn yrðu sendir til Gaza en Bandaríkin fengju yfirráð yfir svæðinu og íbúar þar yrðu fluttir á brott.
Varnarmálaráðherra Ísraels skipaði í dag hermönnum sínum að undirbúa það sem hann kallaði frjálsa för Palestínumanna frá Gaza. لن نخرج من أرضهم في الجنوب في غزة نحن في أرض واحد هي أرض فلسطين. لأننا ندافع عن وطن فهي أرض المحشر والمنشر وأرض الجهاد. ثابتون سنثبت أولادنا وسنثبت أزواجنا وإخوتنا جميعا أن نبقى صمودنا في هذه الأرض. If that forced displacement takes place and is part of a systematic and widespread attack against the local civilian population, and it's also a matter of state policy, it rises to the level of a crime against humanity. So it is certainly forced displacement. It is also in the view of many ethnic cleansing. Nota þyrfti áratuga gamlar aðferðir og talstöðvar til að tryggja örugga flugumferð gríðarstórt flugstjórnarsvæði Íslands kæmi til netsambandsrofs. 80.000 manns fljúga svæðið á hverjum degi. Íslenska flugstjórnarsvæðið risastórt. Það í raun á meðal þeirra stærstu í heiminum, en það fara 450 flugvélar á hverjum sólarhring. Við erum að sjá mjög stórt svæði sem nær yfir cirka 5,4 milljón ferkílómetra. Umferðin fer vaxandi ár frá ári og 200.000 vélum var stýrt í gegnum svæðið af íslenskri flugumsjón á síðasta ári. Og þar reiða menn sig á netsamböndum sæstrengi. Isavia tók þátt í æfingunni Ísland ótengt sem fór fram í lok janúar. Að það veri tótal útfall bara á sæstrengjunum, þá erum við aðeins erfiðari málum og myndum þurfa að loka fyrir flugumferð inn á svæðið meðan við værum að finna út úr verkferlum til þess að vinna með aðliggjandi svæðum. Hægt væri að sinna innanlandsflugi með gömlum aðferðum sem krefjast ekki netsambands við útlönd. Það hægt að gera það í gegnum talstöðarsamskipti en það þyrfti auðvitað að meta það hverju sinni en hvort að aðskilnaðurinn sé nægur til þess að... Áttu við með aðskilnaður? Aðskilnaður það þá bara bilið á milli flugvéla að það verði aldrei minna en það sem skilgreint að megi vera. Þannig að við myndum þurfa að fá upplýsingar staðsetninguna í gegnum talstöðarsamskipti við vélarnar og þannig að það myndi setja svona pressu á það mál. Það nú kannski ekkert grín þegar eru 400 flugvélar í lofthelginni. Já, það alveg rétt. Það náttúrulega yfirleitt ekki 400 vélar í einu í loftinu, heldur þetta yfir sólarhringinn. Kjartan vill tryggja gervihnattasamband fyrir flugumsjón sem virki, rofni samband sæstrengi. Og ég held að það þurfi svolítið að leggja kannski svona ennþá meira áherslu á að klára þessa vinnu því að eins og staðan í dag í alþjóðamálunum og þá vitum við ekki hvað gerist næst. Við höfum gríðarlega mikla reynslu, við höfum búin að sinna þessari þjónustu síðan alveg bara eftir stríð og í þá daga þá var ekki mikið upplýsingar þannig að það eru til mjög vel útfærið verkferlar hvernig við bregðumst við svona aðstæðum. Samgöngustofa hefur fyrirskipað Isavia að takmarka verulega flugumferð austur-vesturflugbraut á Reykjavíkurflugvelli vegna trjágróðurs í Öskjuhlíð. Ekki má lenda þar og einungis heimilt að taka á loft í vesturátt yfir Skerjafjörð. Takmarkanir eiga að taka gildi eftir 2 daga. Reykjavíkurborg var í vor gert að lækka trjágróðurinn í Öskjuhlíð til að tryggja flugöryggi. Ekki hefur náðst samkomulag hve mörg tré þurfi að fella og því hefur málið tafist. Nú stendur yfir fundur Flugmálafélags Íslands Reykjavíkurflugvöll þar sem samgönguráðherra og borgarstjóri voru með ræðumanna. Magnús Geir Eyjólfsson á fundinum. Magnús Geir, hvað kom þarna fram? Greinilega margt og mikið því fundurinn sem átti að ljúka klukkan 7, hann stendur ennþá yfir, þannig að mönnum greinilega liggur mikið á hjarta. Svona fyrir að fyrsta þá nú algjör tilviljun að þessi fundur byrja upp á sama dag og tilkynntur lokun flugbrautarinnar. En yfirskrift fundarins öryggismál á Reykjavíkurflugvelli og það einhugur á meðal allra þeirra sem hér hafa talað að það komið í óefni. Og einn þeirra Eyjólfur Ármannsson, samgönguráðherra, sem fullyrti að ný ríkisstjórn væri einhuga það að framtíðarstaðsetning flugvallarins væri í Vatnsmýri. Sigríður Björk Jakobsdóttir, framkvæmdastjóri innanlandsflugvalla Isavia, hún talaði líka á fundinum og var nokkur harðorð. Hún fór yfir það hvers vegna það þarf að fella þessi tré sem það bil 1400 talsins sem ýmist þarf að fjarlægja eða klippa. Og hún var sérlega gagnrýnin í garð fyrirhugaðar uppbyggingar byggðar í Skerjafirði og sagði að þær fyrirætlanir væru hreinlega galnar.
Og eins og nefndir þá var Einar Þorsteinsson hérna líka. Við dróum hann út af fundinum á 7. tímanum og spurðum hann út í lokun flugbrautarinnar og líka út í ummæli hans að það hrikti í meirihlutanum vegna framtíðar staðsetningu flugvallarins. Já, það bara mikið áhyggjuefni. Við höfum verið að vinna eftir innan þess tímaramma sem að Samgöngustofa fól okkur að vinna. Það að gera aðgerðaráætlun það, hvernig við fellum þessi tré og það í lok mánaðarins eða seinni hluta febrúarmánaðar sem að það á liggja fyrir. Þannig að það vonbrigði að flugbrautinni skuli verið lokað í millitíðinni en það bara fullt tilefni til þess að hraða þessari vinnu og fella þau tré sem þarf til þess að opna þessa flugbraut, annað gengur ekki. Þú hefur lýst yfir að það vilji til að fella trén. Af hverju ekki hægt að gera það strax? Já, það þarf að gera þetta í einhverjum áföngum. Þetta gríðarleg framkvæmd. Það þarf að fara þarna með mikil tæki og það engi vegir þarna og svona tæknilegt. Þannig að það þarf að sækja framkvæmdarleyfi og hafa samráð við Umhverfisstofnun og fleiri aðila. Þannig að bara stjórnsýslan í þessu tekur ákveðin tíma. Þú segir í viðtali í morgun að það hrikti í meirihlutanum vegna framtíð Reykjavíkurflugvallar. Hvað áttu við með því? Ég bara sagði að það hrikti aðeins í meirihlutanum vegna þess að við erum kannski ekki alveg sammála það hversu lengi flugvöllurinn á að vera og hvort að aðalskipulaginu eigi að breyta þannig að hann sé hér í aðalskipulagi sem flugvöllur til 2040. Það bara eitthvað sem að meirihlutin þarf að koma sér saman Telur þetta sé mál af þeirri stærðargráðu að það geti fellt meirihlutann? Ég á nú ekki von á því. Aðalatriðið að við séum bara með raunhæfar væntingar það hvað á að gerast hér í Vatnsmýri. Það engin annar staður fyrir þennan flugvöll. Hvassahraun álitlegu kostur í framtíðinni ef það væri ekki eldgosatímabil á Reykjanesskaganum. Þannig að meðan flugvöllurinn það sem hann þá ekki eðlilegt að okkar aðalskipulag geri ekki ráð fyrir honum. 35 ára Svíi var með leyfi fyrir öllum skotvopnunum sem hann notaði til að myrða 10 í skóla í Örebró í Svíþjóð á þriðjudag. Sum földu sig undir borðum þegar ljóst var að byssumaður gengi laus í Rísbergska skólanum í Örebró á þriðjudag, eins og sjá má á þessu myndskeiði sem einn nemendanna tók. Lögregla telur víst að 35 ára Svíi að nafni Ríkard Andersson hafi verið einn að verki þegar hann skaut 10 til bana í skólanum. Hann svipti sig síðan lífi. 6 eru sömuleiðis særð eftir árásina. Á blaðamannafundi lögreglunar í dag kom fram að hinn látnu væri á ýmsum aldri og af ólíkum uppruna. Frá sendiráði Sýrlands bárust þær upplýsingar í dag að sýrlenskir ríkisborgarar væru á meðal hinna látnu. In this school, it's like only newcomers to Sweden. It's not so many Swedish people there, you know. And then I think it was targeted for one special group of people. It was newcomers. Lögregla segir rannsókn á ódæðismanninum á frumstigi. Hann var með leyfi fyrir 4 skotvopnum en 3 þeirra fundust á vettvangi. Í sorginni sem ríkir í Svíþjóð eftir árásina vakna ýmsar spurningar ástæður voðaverksins och efterlit med skotvapnen. Vi vet ju ännu inte orsaken till det här dådet, men oavsett vad den polisutredningen kommer fram till så är det ju uppenbart att det finns för mycket vapen i omlopp i vårt samhälle. Det finns för mycket våldsförhärligande material som möter människor på sociala medier och riskerar att man radikaliseras. Så att det finns ju åtgärder att planera för. Hús að rísa með nær fordæmalausum hætti í Reykjavík en stór hluti þess úr endurnýttu efni og því sem vanalega fargað. Húsið steinsteypt og klæðningin að utan úr úrgangstimbri brenndu með japanskri aðferð. Arkitektinn Arnhildur Pálmadóttir hlaut nýverið umhverfisverðlaun Norðurlandaráðs fyrir frumkvöðlastarf á sviði mannvirkjagerðar. Við ákváðum að nota svona úrgangstimbur sem fellur til dæmis í húsasmiðjunni og við ákváðum að brenna hana með aðferðinni Susukban til að fá heildar yfirbragð yfir hana og líka bara það hefur mikla endingu. Byggingin á lokametrunum. Kolefnisspor húsins helmingi minna en hefðu hefðbundnar leiðir verið farnar. Innandyra sést nýsköpun meðal annars á dönskum marhálmi í loftum. Þari sem safnaður í fjörum í Danmörku þar sem að bændur taka bara þara sem rekur upp í fjörurnar, þannig ekki skorinn og svo búaði til þessar fínu plötur sem eru bæði hljóðdempandi og eldtefjandi. Spónarplötur sem voru umbúðir í timburflutningum og færu í úrgang voru notaðar í veggklæðningar. Gólfið notað parkett en líka lagt afgöngum af líparítflísunum úr smiðjuhúsi Alþingis. Þetta íþróttagólf, gamalt íþróttagólf frá Óðinsvéum, frá íþróttahöll þar. Það hefur alveg ennþá
mjög langan líftíma. En á Íslandi höfum við hent mörgum svona gólfum. Afgangsskinn notað á sæti við gluggana og gallaðar steypuhellur notaðir í veggi. Steypan vanalega mikill hluti af kolefnisspori húsa. Muldu hellubrót út í hellur sem voru framleiddar og ekki seldar og það muldu þær út í hluta steypublöndinni. Glerframleiðsla eitt mest mengandi byggingarefnið og í stórum glugga gler sem hefði annars verið fargað. Hann í rauninni samsettur úr 6 gluggum sem voru framleiddir fyrir eitthvað annað hús. En þetta var gluggagerðin sem átti þessa glugga og hefði í rauninni bara ekki nýst til neins. Guðrún Sólveig, hvað ætlaði að bjóða okkur upp á í Kastljósi kvöldsins? Það metþéttur þáttur hjá okkur í kvöld. Við ætlum að tala við kennara í verkfalli á Sauðárkróki, líta inn á æfingu hjá söngvakeppninni sem hefst núna á laugardaginn og huga svo aftakaveðri á Austurlandi þar sem að þök fuku og bátar brotnuðu og sauðfjárhjarðir hurfu. Og svo rúsinan í bulsuöndanum hjá okkur leikritið Skeljar sem vel dulbúið sem brúðkaup í Ásmundarsal. Fjölbreytt og spennandi. Takk Guðrún Sólveig. Og þó að veðri, síðasta rauða viðvörunin féll úr gildi undir kvöld á Austfjörðum og því má segja að illviðrið sé gengið yfir. En hins vegar það engin blíða sem tekur við. Vestanvert landið gengur á með dimmum og hvössum éljum og kólnandi veðri og hafa verið gefnar út gular hríðaviðvaranir við Breiðafjörð og á Vestfjörðum sem gilda til miðnættis. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Almar Ormarsson sér í kvöld. Íslenska kvennalandsliðið í körfubolta mætti Tyrklandi í undankeppni Evrópumótsins í dag. Ísland sýndi flottan leik gegn einu sterkasta landsliði heims. Guðmundur B. Ólafsson ætlar að hætta sem formaður HSÍ í apríl. Þetta búið að vera mjög skemmtileg tími, þetta vinna með frábæru fólki, bæði í hreyfingunni sem slíkri og starfsfólki. Og heimsmeistaramótið í alpagreinum hófst í dag. Hólmfríður Dóra Friðgeirsdóttir keppti í stórsvíi. Skulum fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Tugmilljóna foktjón varð á Stöðvarfirði í óveðrinu. Íbúi þar segist aldrei hafa upplifað neitt þessu líkt í þau 50 ár sem hann hefur búið í þorpinu. Vatn flæddi innbæinn á Akureyri í nótt og holræsakerfið hafði ekki undan í úrhellisrigningu. Þá tók vatnselgurinn háspennustreng og ljósleiðara í sundur. Donald Trump Bandaríkjaforseti ítrekaði í dag tillögur sínar að flytja Palestínumenn á Gaza í burtu og að Bandaríkin myndu taka yfir landsvæðið. Tillögur Trumps hafa verið harðlega gagnrýndar. Sænska lögreglan segir rannsókn á ódæðismanninum sem skaut 10 til bana í skóla í Örebro á þriðjudag á frumstigi. Árásarmaðurinn var sænskur og með leyfi fyrir öllum skotvopnum sem hann beitti. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og á vefnum okkur má alltaf finna nýjustu fréttirnar á íslensku, á ensku og á pólsku. Þessum fréttum hins vegar lokið, verið sæl. Á RÚV í kvöld.